dole dale achoron, dharon, protipalon, kormo sompadon, monon, bhabona gora gele tare motamoti dekke dekke doledi gomedi tare mane bodolebo. Tare guribo mane santo, danto, bhodro, subhodro, songjoto, opromotto. Tare mane guribo de. Jibe nahi benne belle Buddho bornona no gore. Te benne belle iye Buddho bornona guribo. Te jibe nahi hiyongot no jai. Te hamakkai mane hiyongot jebor. Tare doledi mane bodolebo de. Te dega jai je e Buddho somoykalin se ikko bocche beye, iye pugurot te bocche bar sini. Te Buddho sindi, Buddho iye hundi jalloi, Buddhore deni ekkore iye no degong para guri age. Buddho je tai nimokki guri mane jeyegoi Srabostit sini, pugurot bocche batte. Te Buddho jekke jeye, te Buddhore rili jeye, te Buddho te hoyekkan hoda tare mane hoye. Sini ekkore tare ta mono sido buduk somme goi diye, sini ekka bosomona noi. Te bocchibo iye hundi pele palai, te ar bocchi no pai. Te belle hiyongot lunge goi de. Dai dai gai te je jaile te je bocchi pai maj mare tare dele hiyongot bekkune amok tare. Bujo? Te Buddho tare ei, hi ajjo hare hoi? Poran pola jara iyen no maron. Tarare dol guri hi ajjo hojai. Senne guri hodo kiju mane desona dili. Ei je iye maj mariye je bocchi beye se jalle boi, se maj dhoriye boi, te ekkore dhormo gyan, iye pei jeye goi te. Te se hoite tar se maj maragan nei ar, bocchi banagan nei ar, te aro onno ekkan se dhormoto babe, nei babe hi ham gurinei baja jai, se babe te jibon dharon gore jeye. E janye gurinei dole dale achoron gora gele ai, je hono jonore tara iye mane doledi, gomedi, tara iye mane bodolebo de. Jibe nahi mane hiyongot no jai, ei te mane hiyongot jebo de. Jibe nahi iye dan no gore, ei sibe mane dan guribo de. Jibe nahi sil no palai, sibe dole dale iye sil palebo. Jibe nahi bhabona guribar mone no oi, ei sibe dole dale te iye bhabona guribo. Te e janye guri tare obossoi dole dale te ei mane sulibo de te sanye. Te Pujjo Bonobhante hotte, mui hotte jonomanobhin jaga, bag baluk edo jaga, omonusso bhut preto aja, ghor bari nei, huguttoro bo nei, din dile ro nei, din dibicche 10-12 jone o sidu jebar iye sahos no goron. E janye jaga bana ucche pinne siborani, ucche pinne haborani. Sibeni aro motamoti rode puri jole biji emon muro ucche, oi je de utte bocche ekka bej tomole iye padi jeba rokto ujalloi. Pindu soronot gele manje hobor no pan. Hi bhat khai na hi hai, ei somosto guri sibe hi hala guri bhat no pai oi hodo oi doye. Aro bhat peye goi ette utte belare jeye. Pani pele dinei sinye hi uboi doye. E janye guri je hotte eto bocchor Bonobhante mane jaror olo. Tar pore ei jar jongolot theinei te joto motamoti bhat heye, sigun hotte mor ijeb milibo hoyede. Aro te ubot habade je royi, ta ijeb mane milido noi, milido noi. Te Buddhore hoyonge hor, Buddho hotte, tui raja bo hotte, e tore don hotte. Sariputro Bhante Moggollan mane tumi hotte dhoni manjo bo hotte, tomare don. More no diba, more no diba, mui mane iye mara jem, mara jem. Tar pore iyan hori hotte so, ei E Coca Cola bodol, e Fanta bodol hotte biscuit-o packet mui hotte somane noi degongotte. Tumi hotte iyan hor, ubon hor hotte sonni guri hotte. Te iyan ye jagat je hotte Bonobhantere hotte bageyo hi edeyo no maron, bageyo no maron, sap sere hissu no goron, omonusso bhutore hissu mane no goron hotte. Hi osuk ekkan no ong hotte mui. Osuk judi odung hotte, ene ene mui muri jidung, hi ekkan hotte mane gun, hi osuk mane de hi noi hotte age. Te hotte pujjo Bonobhante so hotte iya morono podottun te iya mane firi ecche, judi Bonobhante sidu muri jedo, tui Bonobhantere hotte noyo delam, aro ei Raj Bono Bihar iyen noyo olun, aro tumi hotte hudu, hudu bhante ona, hudu hi ona, tumiyo hi ona. Ini ekkana hotte tumi mane babi seyo, ini ekkana iya babi seyo hotte. Te Bonobhante hotte, ei Buddho dhormogan mane hi anni? Iya, te bole mane sigede. Buddho dhormogan mane hi anni? Te mane suk guri no pare, bhog guri no pare, pap guri no pare, ohongkar guri no pare hoyede. Buddho dhormogan hotte ni suk guri no pare, bhog guri no pare, pap guri no pare, ohongkar guri pare. Onyo onyo dhormogan loi bole sini mane pare hotte. Tar pore ei je pujjo Bonobhante, mane te amare bohubar hoide de, ei je Bonobhante puri nibban gele, Bono Bihar thebo naki mane thebo? Bhikkhu songho mane paribak na no paribak? Iyan hoye aro. Bono Bihar thebo na, na thebo hotte. Aro bhikkhu songho